Ang music na baga, gari baga suya ang kasagalit kan may bayo na gari. Gusto mo sa na baga na nakachinilason ka baga? Nakachinilason ka tapos may nasabat ka. So ang senaryo baga, gari baga si Framirzo. Naglakaw-lakaw ka nga sa beach ade. May ka-holding hands ka nga ya, ade. May ka-holding hands ka, matawuhon. Igmahon ka mong duwa nag-uuron. Tapos pagpurawas kang tao, bigla mong nahiling sa inutan si misis mo. Pagpurawas kang tao, may kapot-kapot ka ibang kamo, tapos pagpurawas kang tao, nasabat mo si misis mo. Nahiling ka mo. Nya. Pagkagaga kaya ko na-imagine mong sarawayon ka. Kung ano yan, imagine mo nga yung sarawayon kapag gagaga, mga tugang din Miyerkules 29, mga tugang kan bulan Abril. Kami po nagapabot, giraran din pangamusta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Didi po mga tugang sa GB. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Sa Technical Department, Chief Ramer Tanay, sa newsroom, mamaya pa, nakalib si Pading Marta may dudumanon. May kinaraman po sa importante niyang trabaho at importante sa iyang salod. Kasabay niya to, mga tugang sa mobile, si Boy Mata, sa Luwas Mega Force Patrol. Pinapanginutan po yan ni... Pinapanginutan po iyan mga tugang ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Angel Mustasa, Jomar Bien, Karen Ala, siringman po si Pading Ala Armario. Ini po ang sendong amigo sa radyo, si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga sa inyong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po ang mga birthday celebrants natin ngunyan? Mag-text lang po sa gusto magpaabot tabi ng reaksyon sa 0966-203-0034, sa Smart 0969-088-5548. Iyan po ang pwede na numero na pwedeng i-text in the morning sa inyong programang Morning Hirit. Good morning sa mga teachers natin. Hindi inuumaga. Good morning tabi sa mga teachers natin, mga magiging teachers. Buda tabi sa satuyang good morning. Sa tuya tabi na mga ano nga nang apod ka yan. Sa tuya tabi na mga senior citizens. Oy, mga padaba tang mga lola. Good morning. Good morning tabi padaba na mga lola. Magandang morning po sa Indogabos ha. At saka good morning kay Madam Milindawi. Oy, Madam Milindawi. Masira mo noon daw subihon mo kaso hapon. Dadangog ka mo sa Morning. Salamat Manang Bilindawi. Belated happy birthday po sa imo. Good morning tabi sa mga CMD users. Yan ha. Sa tuya tabing mga CMD users, buda mga CMD followers yan. Masiram Madam Linda, salamat po sa imong masiramo na bihon kaso hapon. Masiramo na bihon kaso hapon tabi na pinadara digdi po sa may kapi pa pati ako. Place number 1. Pati nun sulaminting piga kapi ko Chief Ramir. Tan sa kuyang tulak dain nag-alsum. Madam Linda, good morning. Salamaton po sa imo tabi na merindalan. Mas magayon kon may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Tama-tama pinadara ni Madam Bilindawi kaso hapon mga before 3 o'clock, the best. So, huro mo kan digdi tabi sa sala. Bueno. Aramon ta mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Primerong report kasabay si Angel Mustasa. Buena manong bareta mga tugang sa Morning Hirit. Didi po sa DCGB Radio. Good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dugang tapang barata.
kun sa karsel ang 27 anyos na lalaki si Henry matapos Nako. ining pagtarabangan Na? nadakopon kan mga opisyales kan barangay 28 Victory Village at Oh. ang personahisman kan Legazpi City Police Station dahil sa panghahabas ning mga cellphone asin nasusog si Henry na nag-involve pala ini sa patong-patong ng mga krimen na kumitir kan mga nakalihis na aldaw. Pangyayari, adi. Sigun kay Kapitan Antonio Loveresa, notoryoso ang suspect na si alias Maki sa panghahabas. Asin ang problema VP Henry kang kada bes na maldakop ini, Oh. gamit ang sa iyang barangay bilang address para sa iyang identity. Nako. Kaso hapon VP Henry kananotaran ang presensya kan suspect sa indang barangay, daraan mga hinabasa ng cellphone na positibo naman na pinag-identify kan mga biktima na iyo nga iyan. So nawawara kami ngayon mga cellphone kung kaya tulos mga nag-aktibar ang konseho at sila sa pagkoordina sa kapulisan kan syudad dahilan para matayong pong madakop ini. Sa pagkipaguro naman kan Decisive News kay Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. ang hepe sa Legazpi PNP. Ang suspetsado VP Henry, 27 anyos, warang agom, warang trabaho, at ang residente pa lang talaga init ng barangay 24 Rizal, parehong syudad. Aha. Bago pa na nangyari VP Henry na kasuhapon na masusog ang mga hinabasa na cellphone, basado pa lang sa record ng Legazpi PNP na nasabing na suspetsado, anakampang sa sarong violasyon ni na Anti-Carnapping Act. Responsable man ini sa kaso nin homicide asin tulong kaso na VP Henry nin theft. Sa presente, nasa kustudiya ini kay Legazpi PNP at naghahalat naman kan orden kan korte para man ini ibayo dyan sa Bureau of Jail Management and Penology o ining Legazpi City Jail para man sa magkakanigong disposisyon. Okay. Yan, VP Henry, ang mga dugang ko pong informasyon halat sa luwas, Angel Mustaza, District News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, Karen Ala na sa linya. Karen, good morning, Karen. Good morning, Karen. Karen? Hello, Karen. Hi, Karen. Good morning, Karen. Wara na. Pero kuminao naman sa 7-Eleven si Karen ngunya na aga naman. Uminapit naman. Kuminao naman ito. Kuminao naman. Piling ko sa 7-Eleven kan sa hapon, inigwang kauron. May kauron. Bangon na! Morning hirit na! Ay ba man ang boses ka ito? Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Gayon eh. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Jimmy nasalita, nasa linya. Si Henry Mas... Jim, good morning, Jim. Yes, BP, may naaga sa mga parantabay. Thank you. Thank you na amatonon na nakabot na. Okay. Nanteg. Ano nakamurusot pa kadaling mo? Dahil manag-text na siya na. Ayo. Kumusta sa text niya? Medyo kwan pa ba sa piling mo? Dagit pa? Dahil naman. Dahil iman siya nito. Kasi naulian naman. Ang may edad na madali ang pagkwa. Kolono. Ha? Good morning kay Kapitan Lorito Barajas. Si Kaptoy? Kan barangay sa Sagpon? Lorito Barajas. Oh, pero may parang tabay ko yan Sagpon daraga. Oo. Malanggot na kapitan. Ay, the best yan. Kasabay ko sa UST ka to. The best din eh. The best yan. Ayo, malangbuot. Pagkatapos talagang kuhan pag may tuyo ka, talagang asikaso kang maray. The best na opisyal. Yeah. Secretary Melody Camero, Kagawad Kenneth Ohano. Mm-hmm. Kenneth Ohano. Good morning. Very good. Mo palan ini. Ano? Bidbid mo palan si Kapitan Barajas. Oh, midbidan ko si Kaptoy. Oo. Midbidan ko sa US Aquinas University kit. Kasabay ko yan. Iyo. Regular faculty siya, part-time faculty ako. Kung nantultulo niya si Kaptoy, di mo lang, kailangan kimakuha dyan. Amo, the best. Pag-abot sa mga estudyante nga, di kan di lamang kikon yan. Kaguros kan mga estudyante. Ara mo, love siya kan mga estudyante, ta, kuhan siya mabuton.
Maestro man ini si Maestro. Kapitan Loreto. Maestro yan si Kaptoy. Sa ako na. Ay, iyo. No, maestro yan. Down to earth. Oh, basta kami, siguro kami ka na estudyante, mabuot kami. Indasan na. Sa mo. Ano? Kikapitan to Loreto Baras. Pwedeng kumbinsido ako. Oo. Pero Sako. sa mo, indasan na. Natasunta ka na. Okay, sige. Sa mga dagdag niya tong Bareta BP, may income na palan ang Pantaw Port. Oh. Kung sa Inday easy na mga fishing vessel o cargo o mga fish dealer ang nagduduroong na sa Pirkan Pantaw. Oh, okay. Ini ang naging alternatibo na doongan matapos kan Bagyong Christine. Kung sa Enso sarong rampa o doongan sa Pier kan Piodoran hanggang Oh. sa ngunyan dahil pa na ipapairahay kan DOTR. Sa ngunyan ang mga barko na supposed to be sa Piodoran Port Puto na sa Pantaw nagduduroong kung Oh. sa pig-confirmar ini ni Provincial Engineer Dante Baclao. Oho. Sa madaling sabi BP, igwananin mga asiring duman na mga Barko. Mga barko. bangka. oh, Mm. asinigwananin income and pier. Oho. An kulang na sa napalanduman sa Pantaw sa mga passenger vessel. Oras na nagkatarapos-tapos ang mga tinampo na nasa probinsya na kunoarin nasa provincial government na ang disposition kunoarin bubuksan Oho. mga pampasayrong barko na pwedeng magbiyahe sa iba-ibang ruta kung saan pag na-realisar ini mabubutong anasin sa ekonomiya, asin oportunidad, trabaho, negosyo, asin iba pa, digdi sa probinsya nin Albay, bako sa nasa Libon. Tinampo naman sila ang problema, BP. Okay. Aha. Okay. So, tango niya, nag-ooperate na ang Nya, Pantaw Port. Jimmy, si Sayan nagkukolekta tabi naman kung may income na Igo ang mga tao na dumaan na empleyado. kan PPA? Probinsya? Sa probinsya na Uta, bagay naroon naman ko kayo, panahon ni Governor Bitsara, gari nagkaigong agreement kayo ni, naan mapadalang kan Pantaw Port sa provincial government, tama? Opo. Ayan, gararo kayo yan. And igwa na dumanin mga tauhan o kay empleyado ang probinsya na kuha na araw daw igwa na nin transaction duman. Ay, very good man. Oo. Very good man. Matao na duman kundi tinampo na siya na ang problema. Iyo nga ni. Pero so tinampo, di ba Namakalaok konkreto na ining- Jimmy kung tinampo dyan? Di ba konkreto na ka, boss? Konkreto na. Oo. Kaya lang, so itong sugar. Pwede pag nag-uran, nagagara ba pag nag-uran? Okay. Oo. Okay. Sige, so at least ha. Pwede nga pwede nga nini na maaraman sa probinsya kung ano talaga, no arin inibubuksan talagang Pantaw Port para sa passenger. Passenger vessel. Iyo, dapat igwa diyang kibiyahe from Pantaw to kung pasain. Sige, ipapunta kay Karen Buda, siguro dapat maaraman taman sa probinsya kung pira naman niya sa kukolekta, buda kung, di ba? Collection. Correct. Bako na ini sa jurisdiction ni Provincial Engineer Dante Baclao. Correct. Pig-confirmar lang ni Engineer Dante Baclao na igwa na dumani nagduduroong na mga cargo vessel. Oo. Na may And, nakukolekta naman, hindi ang lokal na gobyerno kan, Albay. Igwa na, yan kung pira, Pero kung kasali nagpo, di papunta din sa Kapitolyo kay Karen, iyo. Correct. Oo. Kung mahapot ni Karen, Kayang-kaya na yan. kaya ni Karen. Oo. Oo. Okay? Yan, BP, yan sa tuya mga dagdag na informasyon, Jeep Minasalita. Salamat sa PYC Enterprises. Yes. Sa Malinigon ang signal mo, partner sa
gamit sa communication, araw kaning mga handheld radios, Oo. sa mga naghahanap diyan, mga sa barangay, mga LGUs, mga pribado, negosyo, hanapon lang PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Puro Site, Legazpi City, PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, GCGB. Salamat, Jimmy, sa report. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat, Jimmy. Mientras tanto, 5:21 na. Si Karen Ala na sa linya. Hindi ko mahapot ni Karen. Ta si Karen, kasuhapon, nailing ko dyan sa 7-Eleven. Igwang kauron. Tingnan ako na midbidan kung day ko inapod. May kauron siya, pugi pati. Sanay akong Karen? mag-isa. Ha? Sanay akong mag-isa. Ano? Sanay akong mag-isa. Ikaw lang ang poging nakita ko doon. Ay, kausap ka, di ba? Sa iman, kataning ko sana ito. Sa magtadurukot na gusto mga tukawan lamisa. Kataning mo ito? Aha. Pero dahil ko sa personal ng tinidid. Gusto ko lang maraman kita talaga, Gerard. Ulitong ko, sisa lang ang midbit ang pugi mong nahiling mo duman? Ang iling ko man sana, napugi duman, ang lalaking hindi inuumaga. Okay. Latasunta ka dyan. Sarawayo na kanin ini. Sige na, let's go na. Basta morning, Ayan na, Henry M. Henry. Go, go, go. I-follow up ko ito. I-follow up ko itong report si Jimmy. Apo ko Baka na sa kaya. CPU Vidan. Dahil ka makapalap to. May kaurong ka naman 7-Eleven. Sa Capitol iyan. Bakwan sa 7-Eleven. Mabalay ka na kita. Ay nga niya ako, salamat. Nakatupar si Karen. Paguna ko, kaiba. Dahil mo pala, binagkataning mo, kampang mo. Pero cute sa mata mo, Talaga, thank you so much. Okay, sige, go. Yes, sabi sa dagdag nga itong barata, papasadaan kan Committee on Ways and Means kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay. Ang kagadan kan lokal na Naputol. Matalag kong kitang biskwit. Nangyari, Okay na, Bata ko mayroon akong biskwit, Sutula ko, nag-oral som. Aray na si Karen. Hello? Go. Okay. Go. Nabago na ang taripa sa gabos na mga tricycle sa siyudad kan Legazpi. Katakod kay ning pagtaas sa presyo kan krodo. Iyan matapos na i-introduce kan komitiba na for committee hearing na ang kagada na may titulong Ordinance Prescriber or Fixing the Tricycle Fare Rate in the City of Legazpi. Sigun sa chairman kan komitiba na si ex-officio board member Pati Gonzales Alsua, re-repaso na kan sa iyang komitiba ang mga input kaining ordinance sa masunod ng semana. Kaiba ang legal officer kan Kapitolyo asin kan syudad, pati ang komitiba di transportasyon kan syudad, tanganing sa masunod ng session regular kan panlalawigan, tiglala o magdepende na maipusentar na ini sa sanggunian panlalawigan, sagkod na maaprobara na ining bagong taripa kan mga nagpaparasadang tricycle sa syudad kan Legazpi. Kung matatandaan baga depende kan nakalis na bulan, inisyo na giniresulta kang isinagibong public consultation kan Committee on Transportation sa syudad duman sa mga tricycle driver kung saan ipinisara na tulo sa sanggunian panlungsod ang kagadan na malangkaw na sa 12 pesos to 15 pesos ang pamasahe sa primerong 2 kilometro. Mantang madagdag ki additional na 3 pesos ang mga pasero ki tricycle sa mga masunod o panibago na kilometro. Ang protestong iyan susugman sa kahagadan kan mga Tricycle Drivers Association sa syudad dahil sa masagit ng income na nauli kan mga ini sa pamilya kung kan uminalang kawon supresyo kan krodo. Yan ang report. Karen Alas, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luha. Basta morning, Henry M. know you want me.
Tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita mga tugang kay Pading Ala Armario. Aramon tanawan mga latest na mga bareta ngunya na paggaga. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Good morning, Pane. Shout out muna sa mga taga Bangkerwan, lalo kay Kapitan Crispin Butin. Mapista na baga? Ciao, no? Kaya man pala. Nag-greet ka. Kaso bang kaya kaoran Kaya ko man si pala. Kap. Kaya man pala. May karantahan man dyan sa Bangkerwan. Actually, style ko man yan. Na pag madali na, sige lang pakuan mo. Siyempre, pare-paro. na kita. Di ba? Oo. Sige, mag-greet man agupon sa aga. Taba ka lamang makalakaw-lakaw na kita sa barangay. Yo, talagang laos na da. Pero, bigada lang ko pa kung independente o ano. Independente ka na sa tanganing ding kontinuaran. Nalibong na ako kan imbitasyon. Anong day kang kontinuaran? Ay, okay. Anong yung pigurunan kanduang kaya? Anong yung pigurunan ng kanduwa? Piling i-meeting kita kaya ni Madam. Bahala ka pa Ano kaya Bahala ka pa Ano kaya? Okay, sige. Bueno, sa informasyon, mas papakusugon kan Ligaspi ang kampanya laban sa illegal na droga. Sigon kay Mayor Isiam Ismael, planong tawanan ng opisina ang PDEA sa Ligaspi para mas lalong matutukan ang illegal drugs sa mga barangay. Ikaw baga digdiki balay silangan dyan sa puro na pwedeng istaran kan PDEA tangani na mabantayan na mas tutok ang mga barangay na yaon pa eksistensya kan illegal na droga dahil sa monitoring. So mga dating drug surrenderies kan panahon ni Presidente Digong dahil manggaray nagbabarago so iba lalo lugod naglala kaya ang PDEA ngunyan ang PNP dahil man nagtutunong sa indang mga operasyon ang kadak asin ang badak sige man ang monitor tayo man sana ang role kan kadak asin badak monitoring alagad pagabot sa enforcement PDEA pulis manggaray ang kaipuhan. Kaya mas maray na ini na magkaikuanin sa diring opisina PDEA digdi sa Ligaspi para at least tumbantayanin maray ang eksistensya kan illegal na droga digdi sa nagkakapirapang barangay. Yan na pa ang pangkaras kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat, Joam Paringal sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Pading Jomar, sa mga Pading Al, sa mga report ko niya na pag-aaga sa tindong, ano-anong nangyari sa dila ko, tagari ulit-ulit ang adlib ko niya na. Gari malain ang, gari ulit-ulit ang sa kuyang adlib, ngunyan tabing alda, uli, si da, 5:30 na! 5:30 na? Naligo ka na ba? Okay lang na dae. Labar-labar sana. Nasa linya po mga tugang Joshua Bino sa dagdag na report. Good morning, Joshua. Good morning, Hello, Josh. Vicky. Morning. Good morning, Vicky. Good morning sa mga parantabay. Magayon nining bagong radio unit na digdi sa mobile. Ayun na, so kuan may SIM card. Galing sa PYC Enterprises. Duro-diretso sa nadi. Tuloy-tuloy. Deng squelch. Ano? Maganda? Limigay pala, Maganda. Kasing ganda niya, di ba? Ay, wala siyang kasing ganda. Wala siyang katulad. Nakasunod siya na sa iya. Wala siyang katulad sa ganda, Opo. Sino siya? Walang iba. Walang iba. Walang iba, Future ihada mo.
Pasiguro ka na sa simbang mo niyan, ha? Pasiguro ka na pirming mo niyan, ha? Siyempre. Pasiguro. Okay. Very good dyan. Adogon mo sininong mo, tultol, yo. Palagi. Sininong mo ang dapat idol mo, tatultol, di kita kaya man na. Di ba? Okay. Opo. Isang yung ninong yan. Okay, sige, go. Yes, iti sa dagdag niya tong bareta, kung dae magtaga oran-oran lamang digdi sa Legazpi City, pero dahi takota makakatana min Baribe, ang pinakamahal na masitas, nayaon digdi sa Panggirilid, kaining Peñaranda Park, sa syudad ka na Legazpi. Reparo kaya tabi BP Henry, inagihan kan mobile unit mo niya na pagkaaga sa ibang mga masitas na nakatanom sa gilid kaining Peñaranda Park. Oho. Pero dahil ng pag-asa ini BP Henry, plus ng naging brown, Nako. natuyo na. Oho. Ngunyan, dako lang kaputan, sisay dapat ang magmantenir kay ini tabi BP Henry. So, DPWH, also contractor, o so Kapitolyo, Iya. tayo ni tabi palang BP Henry, dahil pa man official minting na to turnover. Iyo man ang ganda, no? Dapat may nagbabaribi ka yan. Oho. Iyo man ang then ako, hanggang doon natatapos stage dyan. Kaya siya mabaribe, dahil pa man na turnover. Iyo man ang ganda, no? Adi, siguro, dapat magdugdog siguro ka. So, sige, totoo dahil. Bata din akong kontak sa district office kan DPWH. Bakun araw kan sa mga PIO kang panahon baga, kahit baga sa Richard, madali na po daan. Ngayon, dadipisirin na akong magkontak ka. Iyo. Kaya, Sa tingin ko, kung yan na pag hindi pa nakaka-turnover yan, dapat kung sa DPWH, sa contractor gayon. oho. Naghalak sa na Tugalon. Sabi nga ni BP Henry San, Naghalak ng Tugalon, kam provincial government kanalbay. Taba ka magadan mga tinanom dyan. gadaan na nga na siya iba. O sinabi na, baka durumog-dumog pa iyan, o baka may pampalamang, mabuhay pa pag dinumog. Ang pagbaribi kaya kan So, dapat iba, early morning, mga 5 o'clock, dinaga. Aha, so iba, Oo. medyo nabuhay-buhayan. Oo. Pero so iba BP Henry, plus nang natutong, Ay, nako, sayang lamang. apirang aldaw na nagparainit digdi sa tuya, maringani kan mga uminaging aldaw ta, medyo nagtaga oran-oran, Oo. na bari init tabi BP Henry. Okay. Pero so, nagkapirang simanang dirupsyon init, talagang unyanin pagkaaga, yaong kami ligi sa tangod, so iba, tindog pa man, pero Oo, plus ng oo. kulay brown, Oo. wala na ng kulay green lamang na dahon. Iyo nga ni, Sa ibang mga poon. mapalap na naman kan si Karen. Masabi si Sabi nga Karen. ni kan ibang concerned citizen. Masabi si Karen, puros na nga ako follow up. De, pero seriously observation mo tama yan. Dapat may nagbabaribi ka, may nagbamantin sa grabing init. Baka magadan iyan ng mga tinanom dyan. Ginastusan ang gobyerno. Halon Tama? ba rin Mahal pati. Ata na nga ni, ginastusan niya ni. Kung dahil pa nagka-turnover, obligasyong pangkan, opisina, buda sa kontraktor na nag-implement Oho. yan. Yan sa kuya na personal judgment, dahil ko alam ko may patakaran na iba. Di ba? So, Chair, BP Henry. Tapos sabi nga ni kanima, kung igwasan na nga grip po, digdi sa Peñaranda Park, nagkusa na sindang magdugdog, kung rin mang ki-outlet kito digdi. Kaya maasa talaga BP Henry, sa konsisay dapat nang magbaribi kayo ni Kapitolyo, o baka sa kontraktor, o kaya DPWH, kaya ito mga official maintain nga turnover, kaya rekmanda kaining mga masitas tabi BP Henry, ngunya na panahonin tag-init, nagkakaturutong na. Okay. Yan, BP Henry, na sitwasyon, digdi sa luwas, kaibahan si Boy sa mobil, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report.
O balikan tang report ni Karen. Ala, hali po dyan sa luwas. May follow-up report gayon, may kinaraman dyan. Kamin, Karen. Yes, VP Henry. Actually, personalmente ko na inapod iyan sa DPWH Second District Engineering. Dapat palang VP Henry, dahil taday pa man na-turn over sa probinsya, an may responsibilidad kan pagbaribikan asin kan gabos dyan, an kontraktor. Pero kasusaro VP Henry, na-confirmar ko, an nagbaribi na sa nakaan to Provincial Engineering Office. Ta no choice naman. No choice. No choice hindi. Siyempre, taday naman ginaatuman. Pero dapat Dapat si kaso. talaga. Kontraktor, an may responsibilidad na magmangno kayan kan gabos dyan. Oo. Sige, napunan ko daw si Provincial Engineer Dante Baclao. Aha. Diba? Kung Ako ano man ang kumantat yun. pwede dyan. Ha? Yes, VP. Okay, good. So, Okay, nagbaribi bye-bye. na palang kansa. Kundi talaga ang baribon, madudumog. Magaganda niyan. Iyo talaga, aralan mo na. Ata na nga ni. Di naman yung nahiling ang kanag-alang-alang pa sana. Salbata naman na. Basta, ang buminari din na sa nakaan, so Provincial Engineering, so Trakdakan Provincial Engineering. Wala, dapat ka, ang ganyan, so, bumbero baga? Dapat sa bumbero baga na ang tubig, pipatangad sa nang hose, tanga ni pagbagsak niya, gari sa nauran. Ano ka na pagbaribikaan? Oo. So, Budayan nga ni, ang- arog ka ini. Dapat yan, binugtakan ang kansutong so, tubig na hali sa konsain na koneksyon, mas nagkatalibong sa nabaga, si Pramer. Nahiling ko sa ibang mga nasyon, yaon sa park, buda, pag i-on mo ito, binatalibong sa, sige, ang talibong kan tubig, nababaribi ang palibot. Base. Di ba? Mhm. Oh, okay. Sigari drone. Anong drone? Drone na mabaribi to sonta ka dyan, ha? Ikaw magkiarog ka yan, nagari drone na naglight, tapos may tubig na. Labad-labad. Ari lang, Maraming so- matabaribin. Basta yun na yan. Ari na, so glide helicopter naman sa pag may sulo. Para pasaway. Okay na. Sige, Bye-bye. Salbatan ng Karen. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jim, kami Jim. Jim. Nakaoron ko kan si Provincial Engineer Dante Baclao. Anong Kumpirmado sabi? na pinabaribi man ang niya. Oo. Andyan sa Piñaranda Park na Maburak. Nangalas nga na ako, concern ka niya ako PE sa mga burak. Natural nga niya. Oo. Oo. Siya mananggad. Dahil pa man Pero talaga Jimmy, na- seriously, turnover sa contract. Une, may chat nga ni si Noel na Manalo. Dapat dakan may garden sparkler. Nili mo pang nag-abroad kita o maski sa ibang mga lugar na medyo mahiwas, may bugtakan iyang kigari tubo, buda, si switch on sa nang sa palibot, may nagbula sa tubig, sigan talibong, sparkler nga pod. Di ipahanap na naman kikarin sa kontraktor. Baka di ang kasabay sa sa design. Nalilingawan yan eh. Di ba? May trabaho na, may hanap po na naman si Karen. So kontraktor na dahil pa man na-turnover yan. Oo, dapat talaga kita. Sinabay sa design, na igwa kikpigapod na garden sparkler. Siyang kontraktor kaan. Di ko alam. Yun mo ha. Dahil nga ni i-raise consistent kontraktor. Grabe ang problema ni Karen mo niya na aldaw. Kairak man ni Karen. Grabe yung problema ni Pati ang nag-aaral lang ng mga dahon dyan, mga burak. Si Karen pa. Problema Dahil maanan kung sa ni Provincial Engineer Dante Baclao na kung na yan asikasuhon. Kung iasa sa kontraktor, baka kurunalo naman lugod yan. At tayo nga nang pigsabi ko, Jim. Diba? Pag tinodal yan, dahil na lugod easy. Kung ano na nangyari kung sa ano. tao. Diba? Tama ito. Ako sa iling ko dapat, inda. Sige, tayo follow up lang na yan kay Kundisa dyan, ha? Kontraktor na dapat. So, kontraktor. Alam na kan si Karen? Dahil pa masayanda yan na responsibilidad. Yeah. Aram na ni Karen yan. Dakulan na si Karen. Tataon na kaan. Okay? Tama na? Okay?
Okay na, Jim? Naputol si Karen. Si Karen. Naputol si Jimmy. Mula sa mga lansangan, Oras natin, 20 before 6 in the morning. mga lansangan, hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng Nyan. sa bayan ay tunay na leader. Henry M, numero 2 sa balota. Henry Maceda, Henry Maceda, Sabi kan mga teachers dyan sa... Prenabot, Ay, kredibilidad ay tunay na. tinaapodan ko sa pag-asa, cannot be rich, pangyayari sa mauraro. Kadoy awardi pa, ang hapon. Cannot be rich yung pag-asa. Hello? Morning po, VP. Good morning po. Sino tinutukoy mong mas magayo? Ay, cannot be rich yung pag-asa. Cannot be rich. Po. Sinong tinutukoy mo mas maganda? So, ang pigmumi ni Joshua, sa girlfriend niya, kasabago. Akala ko si mo, si Prince Charming mo. Saro pa. Tarampa. Po. Good morning po. Good morning po. Good morning po. Good morning po. Saro pa. Ano? Sino talagang magayo? Nakulito ng gurang. Good morning. Hinay ka ba? Kamuling ka ng itak ng ago mo. Good morning po. Bye-bye. Bye-bye. Mapagalon. Good morning sa Gabos. Greetings from your listener. Be safe, Gabos. Yeah. All right. Okay. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, amigo. Jingle pa sana. Arimatin na. Mapay ka na. Yo. Okay. Ikaw, Bo. maging ko tayo na tinanong dyan. Mm. Ano sa nakunta, bago in-install, ilagang kaya ng sprinkler. At ayun nga ni yung sabi ni Noel, na dapat may garden sprinkler yan. Taka na din para babaribit. Dapat talaga sabayan sa design. Diba? Mapindot ka sa na matalibong na. Taba ka man nga pwede nga tag-oran sa tuya. Uy, baga mainiton. Di ba? Ma-switch on ka sana, matalibong na. Nanggad. Hindi ka mga CD, Correct. Oo. DVD, Gari plaka? DVD, DVD? CD. Yeah. Okay. Jingle ka sana. Gana na. Gana na. Okay, medyo. Sa baluta. Latosonta ka dyan. Sige na, karaman to na ito. Karawan sana, ikapatum na. Tum-tum na yan. Umaabot sa Okay, salamat. Bicolandia, wala kang makikita na katulad niya, tapat. Ang problema ko, tabi ko niyan, Joe Marbian, taso pag-asa, cannot be rich. Ano nangyari daw sa pag-asa? Yan problema ko sa pag-asa eh. Cannot be rich yung pag-asa. Hello? Good morning. Aram ko kung nata cannot be reached ng pag-asa. Iyon na nga ni. Nata daw ito. Diba, sa inida mo dahil ipasa sa responsibilidad, Sa pag-follow up sa tubig. ang pagdugdog, Pagdugdog sa Baka masabi sa mga bigota, nag-rain dance, yung po na nga yung cellphone, bakit suguon pa kita kan magdugdug dyan? kaya Nadit magdugdug. Ay, inda. grabe ang problema tani, Problema sa buhay. pagdugdog. Bati pagdugdug, ligaw kan mga may obligasyon. Bata, pag may mga nadudugdog, naluluryos, Yung nga na imigo, lalo ang mga flowering plants.
Minako niya, then minaburak ito, bud ang flower, then minabloom kimaray, pag mainiton, kaya dapat ataman yan, di ba? Pero sa flowers, sa plants man lang yan. Actually, a sort of. Bye-bye! Sige, sabi, good morning. Sarabayan na nga. Ayun na sa endo. Last call, Pag-asa. Try natin ang... ito na. SP, good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Good morning. Nata ka sa bago kinat-breach yung cellphone. Ay, may nag-upload pong ibang estasyon. Dahil man kinat-breach. Kung may nag-upload, busy dapat ang tone. Hindi ko lang po. Ang nakakonduman, ang nadadangog ko, the number you dial, ano ito? Basta kinat-breach. Raot gayon ang cellphone. Gusto sabihin, dahil man kinag-upload. Opo. Iyo? Opo. Gustong sa arog ka ini, ha? Habak magtaram. Ayun na lagod. Basta, baka kabugtak mo lang yung cellphone sa daing signal. Kaya cannot be reached. Iyo? Opo. Kumusta dyan sa mga pag-iribata? Kumusta dyan sa Ramilvin? Boda si Jim na Bordales? Boda si Dan? Nakadi-off po. Nakadi-off sa tulo? Ay, si Dan po sa Manila. Nag-training. Si Jaime yaon kasi... Opo. Kumusta Sinda? Okay man po. Okay man. Okay. Sige na. Anong latest forecast? Go. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 29 ng Abril, aldaw kang Miyerkules, ang easterlies ang padagos na nakapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa Bicol region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa sirangan ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon ng kadagatan. Agwat ng temperatura, ngunyan na aldaw, posibleng mag-abot ng 25 to 32 degrees Celsius. Kaugnay nito, kasuhapon sa tuyang heat index monitoring, pinakahalangkaw na record sa mga istasyon tadigdi sa Pag-asa is sa Pili, Camarines Sur, kung saan nakapag-record ng 45 degrees Celsius na heat index. Sa Daet Station naman nakapag-record ng 41, pati din sa Virac Station 41 degrees Celsius man. Sa Legazpi City, asin sa Uban, Sorsogon, pati na rin sa Masbate City ay nag-abot ng 39 degrees Celsius. Sa tuyang heat index forecast, almost arugman sa kasuhapon na heat index ang forecast na mamamatian ngunya na aldaw. Sa tuyang monitoring naman, wala mang gatang nahihiling na low pressure area or bagyo na posibleng makaapekto sa tuya sa ngunyan. So, generally fair weather man giraray ang expected ta. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Tali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy Pibarbo. Miss Alexis? Yes po. Yaman sana po. Salamat. Sige po. Bye-bye. Sige. Yan mga tugang ang latest po sa kamugtakan kang panahon. Hali dyan sa Pag-asa. Sabi ni amigong King Reginaldo, ang apod ngaya ka amigo, water sprinkler system. Bako ngaya sparkler. Sparkler. So, papaputokon mo pag Disyembre. Ano nga ang ginamit mo diyan sa kan? Sparkler ngaya. So, biga pa ay sandali. Kung ko pa so nag-upload. Sige, apod giraray. Water sprinkler system. Ano nga sparkler nga? So itong sabi ko kusko sa lanob pag New Year na nagkakalayo. Hello. Natamag mo na kung na aga. Ano? Ang puntan sa Bicol,
Siri. Sparkler. Sparkler, Migo. Huwag na ka mag-sparkler sa park. Sige, siri. Ayun da. Mingo, Ah, konsiro ka. Pasiring na naman ang hapon mo. sain. Dumang kay Alexis. Kinumusta ko baga sa apotog muna ko tako ba spark ano ito sprinkler. Na, madali mo na hapon kay namaaw ka na. Ibag. Ang mga apot kayang araw ka, Migo, medyo delikado yan. Kaya nga, pasiring naman ka naman. Kumaga sa ano, nag-iinit na. Naghapot ako. Kaya nga, baka baka maraging ako mga burak niya sa Baka sa mga burak pare. may nito ng Pag panahon. baka simbag sa kuya, suburak sa sapa sa pinyara na pagmagraging. Kaya dapat na sparkler. Sparkler. The best is king. So chat sa ko ni Noel na manalo. Tama siya. Dapat nga may garden sprinkler. Ang pagkadaw ko pala, sparkler. Ang pagdagog ko, ang pagkatala, hindi ko sabi ko na tarang ko sparkler gayon, sprinkler. Sirian, Migo. Siri pala. Magkano ba tos? Ayun na. Okay. Sige, bye-bye. Nagdadala Sarawayon mo kita. sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta unta daw mga tugang ang Primer Distrito Canalbay? Nasa linya po si Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, VP Henry. May nag-text digdi sa kuya. Ang solusyon da dyan sa mga park bagang day na durugdog, pwede pisilan, Ano? karatula man sana. Anong karatula? Pwedeng umihi dito. Karatula? Pwede. Ganyan, hindi karatula dyan. Pwedeng umihi dito. Yun ang gibuntang ihian. Yang ihip baga Jomar, nakakapa-kipil ang kitinanom. Problema naman ang kantina, no? Basta sinadugdog. Basta, kahit ang aram ko lang na pwede dudugong kiihi. So, sorry sa nagmimirindal. Ano mamahaw tabi, nagkakarape. So, kuhan, spring, spring heri na piga-apod, na tinanom. Buda. Di yung itarano muna, sa ralidahan na. Buda aram mo ka, ang bitis, na pag pigdadaplo sa bitis mo, iyan mo. Naginapiting formal na sinopisyal ang pagdonar kan lokal na gobyerno kan tabako sa duwang motorsiklo sa tabako PNP kanakalihis na mga simana. Ini matapos na kasuod nagpasar na nin resolusyon susanggunian panglungsod kan tabako na pigtatawanin authority si Mayor Ray Bragais na magdonar nin duwang Honda Click na motorsiklo sa tabako PNP na nagkatulong si mana ng nainot ng dinonar. Kumbaga nahod yan so dokumentos. Magigiramdaman BP Henry na may isang bulan na nakalihis kan magbakal ni duwang motorsiklo ang lokal na gobyerno kan tabako gamit ang pundo kan mayor's office para idonar ang duwang motorsiklo sa tabako PNP para magagamit sa senda mga pagpatrolya asin operasyon asin pagresponde sa mga naghahakad nin responde sa indang mga nasasakupan na lugar. Alagad ang ginibong paggawgaw kan liabi asin pag-turnover iyon daro bako pa man opisyal pero pinagamit na tulusan motorsiklo sa pulis para mapakinabangan na kasod sa opisyal na dokumento na nagtatao na nag-autorizar kay Mayor Ray Bragais na magdonar kan duwang motorsiklo iyon ipinasarnakan sanggunian panglungsod kan tabako sa susog sa mga miyembro kan sanggunian importante na magkaigwanin resolution na arugay ito tangani na daing question ang pag-donar kan LGU kan tabako sa duwang motorsiklo. Enot naman ay pinahayag ni Mayor Ray Bragais na ipa-follow up niya sa DILG ang kapanugaan kan sekretaryo na kung magbakal nin motorsiklo o magdonar nin motorsiklo ang lokal na gobyerno sa Philippine National Police papantayan man kung kaya naglalaom si Mayor Ray Bragais na kung mautuban pangako kan DILG magtauman nin duwang motorsiklo ang DILG para sa tabako PNP. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas.
si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita, mga mga dagdag kaaraman sa Morning Hit. Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya po mga tugang ang... Sisiga na sa linya tabi. Siyempre may... Siya na sa linya. Shara Maileron. Pasabot mo, Chip Ramer, latosunta ka dyan. Good morning, Shara. Good morning po, VP. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na nag-aibi man palan ang mga buwaya. Basado sa artikulo na atala sa National Geographic, ang luha kan mga buwaya bako dahilan sa emosyon o kamunduan, kundi inipiga apod na physiological tears. Sarong natural na proseso kan sa indang hawak na wara nin halong feelings. Nangyayari ang pag-ibig kan mga buwaya, mantang ini nagkakaon kung sain, mantang nakabuka nin haloyan sa indang imot, na stimulate ang mga glands haranisa sa indang mata, kaya minalos ininin fluid na gariluha. Sigun sa mga modern studies, ang tear production kan mga buwaya sarong normal na biological response asin bako indikasyon nin emosyon. Yan po ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Miyerkules. Ini po si Shara Maileron. Marhay na aga. Paningit sa Morning Hirit. Yung akong buhayang nahiling na naghibi, ang gamit panyo, pagpaid. Si Premier, dito ko natabi ako nagkaperang komersyal. Tama ba ang akong madali? Ang mga balita po, mga tugang susunod na sa GB News Express. Pagkalipas lang po kan mga patalastas. Basta Morning, Henry M. Coronavirus ba ang sa pag-aaral niyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana,
pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal, exhibit kan Legazpi meets ASEAN sa Ayala Malls. Madurar sa God sa Abril 30 ngunyan na taon. Suspended po nung barangay kan Tabaco City. Nagpaliwanag kung nata pina-star ang barangay tanod sa SK Hall kan barangay. Sa lado nasyonal, dating Congressman Saldico nag-apply ng asylum sa France sigon sa Malacanang. Department of Health pag-ingat ang publiko sa epekto kan grabing heat index. Sa ibang nasyon, makusog na seguridad ipinautob sa White House sa pagbisita ni King Charles. Business News, coal moratorium mantenidong epektibo maski may krisis sa petrolyo sigon sa Department of Energy. Health News, bakuna asin protection ni baby mas responsibility sigon sa mga health experts. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Madurar sa Abril 30 ngunyan na taon ang exhibit kang Legazpi meets ASEAN a gastronomic photo exhibit sa Ayala Malls bilang pagselebrar kang National Filipino Food Month ngunya na bulan. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay Legazpi City Tourism Officer Ricky Luterte, 11 na culinary partners ang nagbibida kan sa indang pagkaon. Dadag pa niya ng aktibidad maawot na maipahiling ang mayaman na kultura kan pagkaon asin pagluto kan syudad pati na ang koneksyon kay ni sa ibang nasyon sa ASEAN. Mientras na bidaman sa nasabing exhibit ang maniba-ibang litrato in pagkaon, culinary traditions as in dining experiences na nagasalming sa makulor na pagkamidbid kan syudad ni Legazpi. Number one, malaking bagay din to kasi number one, para ma-showcase nila what do they have, ano yung mga cuisines, ano yung mga delicacies that they are offering. Alam naman natin yung mga, particularly yung mga partner establishments natin, well-known, di ba? So, for example, that of Colonial, that of Molto, Centro, ang dami. So, ang daming ano. Actually, konti pa lang to sa dami ng restaurants natin and hotel with restaurants. So, malaking bagay to para ma-showcase nila kung ano yung mga food or yung mga cuisines na ino-offer nila. Tingog ni Legazpi City Tourism Officer Ricky Luterte. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Pagkaherak ang naging rason ni suspended po nung barangay Elias Bubiles Jr. kan barangay San Roque, Tabaco City kung nata tinugutan niya ang sarong barangay tanod na mag-star sa SK Hall kan sa indang barangay. Sa kung matatandaan inot nang ibinareta sa DCGB News na basado sa naging desisyon kan sangguni ang panlunsod kan Tabaco
kan tabako. Nagsuspende si Bubiles nin sarong bulan asin sarong aldaw matapos siyang mahampang sa kasong simple neglect of duty na sinangat ni Barangay Kagawad Cheryl Binalya dahilan ka nasambit ng insidente. Mientras tanto, sa naging entrevista kang DCGB News kay Bubiles, sinabi kay ni na ang tanod na tinugutan niyang mag-estar sa Iski Hall sarong ama asin solo parent na may 4 na aki kung sa entulo digdi minor de edad pa. Sigon sa kapitan, nagdesisyon siyang tugutan ini na mag-estar digdi matapos ining pakihoron dahil ang tang kontrata sa harong na pinagrintahan kay ni natapos na sinwara na inis nin maulian. Dugang panibubiles na ang saro pang tanod na nagdaraman sa isyo iyon caretaker kan public comfort room sa Fishport ka nasambit ng barangay kung kaya duman man ini nag-estar. Katakon kaya ni sinabi ni Bubiles na pinag-apilan niya ang kaso. Sangko ni ang panlalawigan kanalbay tanganing questionon ang naging desisyon. Nagresulta sa iyang suspension. Nanindugan si Bubiles na isang mag-ako asin mag-akseptar kang ano man na magiging desisyon kansang ko ni ang panlalawigan kung sa iyang sinabi na daiman siyang nagbabasol na ginibo niya ang intensyon sa niya matabangan ang nasabing mga tanod. Dahil po akong pinagbasulan no regrets ang city councilor dahil ako kay ano man ang hinanakit sa inda because their job yan paman magkaigwa kay magayon na resulta ini sa kuyang appeal sa sangguniang panlalawigan the same man sa kuyang respeto as intrato digdi sa mga city councilor. So kung both the same SP Panlungsod and Panlalawigan ang findings, so mas lalo akong nagharanga sa mga tawong yan dahil iyo yan sunandang findings. Punong Barangay Elias Bubiles Jr. sa entrevista kang DCGB News. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Angel Mustasa. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Sales kan 5 aldaw na trade fair kan DTI sa Camarines Sur uminabot sa sobra sa 5.5 milyon pesos. Report kay Angel Mustasa. Sobra sa 5.1 milyon pesos ang naging sales o benta kan 5 aldaw na Fiera de Camarines featuring Delicioso 2026 sa Camarines Sur kan Department of Trade and Industry. Sigun sa DTI Bicol, sa kan DTI Camsur, padagos sa inang pag-utob kan commitment na masuportaran ang mga locally made products kan micro, small and medium enterprises sa nasabing probinsya kung sa sinasabing aktibidad ipigbida ang flavor, design, heritage, innovation as in sustainability kan mga ini. Kabilugan na 150 mga exhibitors ang nagpartisipar ni Gipon kung Abril 27 sa Abril 23 sa Good 27 kung sa inatauan ang oportunidad ang publiko na makakabakal asin matanaan ang mga pagkaon o delikasis na gibo sa probinsya kan Camarines Sur. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. 300 pesos na subsidy bill kan kuryente kan mga kwalipikadong residente sa Legazpi nasa kamot na kan sangguni ang panlalawigan kan Albay. Karen Alas sa report. Nasa kamot na kan Committee on Budget and Appropriation kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay ang inisyatibo kan lokal na gobyerno kan Legazpi na one-time subsidy sa bill kan kuryente kan mga kwalipikadong residente sa Legazpi sa session regular tas hapon. Inanunsyo naman kan chairman kan committee ba na si board member Attorney Melissa Abadesa na for committee hearing naman ang bagay na ini na matatandaan 13 milyones pesos ang supplemental budget na hahagadon kan syudad. Tangani ma-implementar ining one-time subsidy na 300 pesos para sa 44 labing mga residente as in registered residential meter sa syudad. Kung babalikan na ang inisyatibong ini ni Mayor Hisham Ismail, gustong sabihin 300 pesos ang ibabawas karong beses sa taon ka mga bilkan sa indang kuryente bilang tabang kan syudad. Kagabat kan buhay na namamatian ngunyan kan mga individual. Sa tao kan kaning krisis, mantang sa oras na aprobara na ini sa mismong sesyon, makakabulo na ang syudad sa pag-implementar sa ini para sa mga residentes kan Legazpi. Karen Ala, DCGB News. Nagpapadagos pa ang Police Regional Office 5 kan sa indang focused agenda sa pagikan enhanced managing operations. Sirarom kan serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Irisito Miranda,
aktibo ang sa indang kampanya kontra sa mga maraot na elementos sa pagikan sa indang intelligence-driven as in coordinated law enforcement operations. Sinabi ni Miranda na mantinido ang sa indang pagsiguro kan seguridad sa publiko as in pagmantiner kan pasi orden sa malalain na parte kan Kabikolan. Base sa datos kan PR5, nakadakop ang komandansya ng 80 persona na may violasyon sa liyes na pinautob na intensified manhunt operation kan nakaaging semana. Harabasan sa Legazpi tututukan kan mga autoridad. Al Armario sa report. Hello. Go ahead. Inerto na ni Alcalde Siam Ismail ang mga pulis, PSO, may pangakod ang ang barangay Siam anod na posugon ang monitoring mga dahil may alkalde na usulan yan Clara tutubudan na dahil yan sa krisis mo niyan posible pang maglala kaya mas maray na maging alerto ang Gabos, PNP, PSO, mga barangay official, tanod lalo na ang publiko. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Bareta ni Jimmy Nazalita, DSWD Secretary, posibleng mag-abot sa Albay. Kuya po ang detalye. May informasyon na kantos digdi sa Gamatlig, posible mag-abot o magbisita sa evacuation center si DSWD Secretary Rex Gatsalia. Medyo haloy nang nagpakaistaran mga pamilyang nasa laog ng 6 km permanent danger zone ipig-evacuar ang mga ini dahilan sa abnormalidad kan bulkan kung saan pinagkukonfirmar man ini kan lokal na gobyerno kan Kamalig sa liderato ni Mayor Caloy Baldo. Ingka sumalaos lalo na kunigwamanin mga mihoras na dara ang DSWD Secretary na ipapadara o kaya igwanin na mga biyaya manadara ang DSWD Secretary. Sigon sa alkalde ipapadara niya para mag-welcome asin magtaong giya sa bisita iyo ang MSWD officer sa pagsabing ang mga politiko o mga opisyal ng gobyerno nag-iingat man na mamarkahanin paipal kung kaya oras na magbisita ang DSWD Secretary orog na digdi sa Kamalig monitoring na lang ang gigibuhon ni Mayor Baldo para iwas kontrobersiya tungkol sa anti-ipal. Taod-taod i-confirmar ini kan na DCGB News kung diretso mananggad o may schedule mananggad na magdigdi ang DSWD Secretary lalo na digdi sa Banuanin Kamalig Albay. Mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nazalita, DCG. Oras Pilipinas, mga tugang 14, makalipas ang alas 6 nin morning, nasa linyaman si Joshua Bino sa dagdag na report. Matapos ang aligadong makapabakal ng illegal na droga sa poster buyer palankan mga kapulisan, himas karsil ngunyan ang sarong lalaking suspitsado binisto sa alias na Arbs, residente kan Pro 4 Barangay Tagas digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa impormasyon kan Daraga Municipal Police Station, alas 9:40 an Banggi, Kasubanggi, Abril 28, 2026, kan magkondusir ng bypass operation an sa indang mga operatiba sa Barangay Tagas sa munisipyo kan Daraga Albay, kung saan ang naunambitan ng suspitsado, aligado nakapabakal sa mga otoridad nin saro pinasong heat-sealed transparent plastic sachet tagtukan nin 500 pesos na yung ginamit bilang bypass money. Asin aligado ipinabakal kay ni ang nasa 0.2 gramos nin pinagtutubudan na sabu. Asin kan magkondusir nin body search sa naunambitan ng suspect, aligado man digdi pa na recover sa iya ang apat pang piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet. May laog pinagtutubudan sabu asin nagtitimbang
poco más o menos 2 gramos. Asin nagkakantidad 13,600 pesos. Inagi sa magkakanigong proseso, asin sa ngunyan, nasa kustudiya na kan Daraga Municipal Police Station ang naunambita ng suspitsado. Sa nagi na pahayag ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, magpapadagos sa indang mga operasyon kontra illegal na droga digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, tangani ng papanimbagon sa lay an si Isayman na nagbabalong magpalakop tin illegal na droga digdi sa Daraga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, PCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, bawal ang sugal maski na sa peryahan sigon sa alkalde kan Tabaco. Jomar Bien sa report. Nagpatanid ang alkalde kan syudad kan Tabaco may koneksyon sa pagmuburutwa na naman kan mga peryahan di sa syudad, may koneksyon sa mga nakatalaan na kapiestahan kan mga barangay sa Tabaco City. Ang patanid ni Mayor Ray Bracais, bawal ng kadansugal maski sa peryahan. Susog sa iya, dapat na obserbaran ni maray kan mga paraperya, operator kaini maging kamparataya na sa mga pakawat sa mga peryahan na pinagtutugutan kan lokal na gobyerno kan Tabaco, dahil pwede na antaya kwarta, angana kwarta, dahil antay ikukonsiderar na ining sugal. Tayo man na sinabi na dapat nagabayan man kan mga magurang ang mga aki na mapasiring sa mga peryahan para makaiwas sa mga arog kaining aktibidad. Ipigtaong kwenta kan alkalde kan syudad kan Tabaco sa Tabaco PNP ang pag-implementar kang naunambitan na mga pagbabawal. Magigiramdoman na kan mga nakalisnal daw, dakol na mga peryahan ang naghagad ng permiso sa Sangguniang Panglungsod kan Tabaco na makapag-operate sa mga piyestahan sa mga barangay digdi sa syudad. Kinumpirmar kan alkalde kan Tabaco nang unyan iguan ng peryahan sa barangay San Vicente asin barangay Fatima, asin may nagtutuglok naman digdi sa may sentro kan syudad kan Tabaco bilang antisipasyon sa mga okasyon. Yang report, Jomar Bien, DCGP. Ang mga bareta sa lado nasyonal sa DCGB News Express. Masunod, magalipas kan mga patalastas alas 6:19 na po nin pagaga. GB News Express. GB News Express. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagbakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, sarada o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneurs. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisa at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar.
Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyo gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express.
Padagos kitangon yan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Kinumpirmar po kan Malacanang na wara na sa kustodya kan Czech Republic authorities na nagsumiter nin petisyon para sa political asylum sa France ang dating kongresistang si Saldico. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nakaresibin in highly reliable information ang Department of Foreign Affairs o DFA may kinaraman sa nasabing petisyon. Idinagdag pa ni Castro na sinugo na ang gabos na diplomatikong representante kan Pilipinas sa Europa na magkuanin formal na konfirmasyon may kinaraman digdi. Magigiramduman ay notang inanunsyo ni Presidente Bongbong Marcos na nadakop siko kan mga autoridad sa Prague, Czech Republic pagkalihis nin sobra sa sarong simana. Sinabi kan Department of Justice na wara na sa kustodya kan mga autoridad duman siko. Ang anunsyo ipinahayag ni Justice Secretary Frederick Vida. Dae, masuko ang gobyerno sa kamautan na mapabalik sa nasyon si dating Congressman Saldico para hampangon ang kaso kaini may kinaraman sa flood control scam. Ina ni pinahayag kan Malacanang matapos konpirma ron na wara na siko sa Czech Republic na yung nasa jurisdiction kan France authorities. Sigon kay French authorities, sigon kay Press Officer Attorney Claire Castro na nakipagtabangan ang gobyerno sa mga dayuhan na gobyerno sa pagikan legal channel sa irarom kan pangkinabanali o international law para makabalik sa Pilipinas siko. Sinabi ni Castro, nagigibuhon kan gobyerno ang gabos susog sa lay as in diplomatikong proseso. Sinabi ni Castro na apisar kan pagiging garopalos niko wara ng pigbasol si Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil gabos ng mga opisyal na imbelto para aramon kung ano nangyari asin ano ang kondisyon niko, iyon matanos ang na nagtatrabaho. Posibleng may sa Mayo 11 sumalang na sa plenaryo ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigon House Committee on Justice Chairperson as in Batangas Representative Jervil Luistro. Sigon kay Luistro, pigalaoman ng unya na aldaw Abril 29 mabuto ang mga miyembro kan komite kung igwang probable cause o wara ang impeachment complaint. Magibo ang komite ng report ay papadara sa plenaryo. Kapag naipadara ang committee report, sinabi ni Luistro na piglaoman, natatawanan ng kopya kan plenaryo ang mga complainant, respondents asin mga miyembro kan kamera. Bahala na ang plenaryo na magdesisyon kung nuari isasalang ang committee report. Kay panin 1/3 vote kan 106 sa 311 na mga miyembro kan kamera para maipadara ng article of impeachment sa Senado na yon makondukta nin pagdangog. Ipighira sa sarong online post ni Attorney Israelito Torion ang sa indang pagsumiter nin petition sa Korte Suprema kay bahan na nagkapera pang petitioner arong ninda Attorney Vic Rodriguez asin Attorney Jimmy Bundok. Supplemental petition for certiorari ang isinumiter sa pagtubod na bako susog sali o unconstitutional ang implementasyon kan House Resolution 892 sa pagikan na sabing komite sa Kongreso na makondukta nin pagdangog may kinaraman sa reklamong impeachment kontra kay Vice President Duterte. Tinawanin doon kan petitioner na nagkaigwan in grave abuse of discretion ang House panel dahil idinagos pa man giraray ang pagdangog maski naka-recess ang Kongreso. Pag-ingat mga tugang kan Department of Health and Publico kan peligrong dara kan heat index sa nasyon. Sigon sa report kan Pag-asa, sinabi kan Department of Health na 13 lugar sa Pilipinas ang piglaoman na makakamati ng danger level na heat index. Sigon sa Department of Health, importanteng bantayan ang heat index dahil sa pag-itaas kini, nag-itaas man ang peligro kan helang arog kan heat cramps, heat exhaustions asin posibleng heat stroke kung padagos na mababad sa grabing init. Dapat uminom nin 8 sagod 10 baso nin tubig oral daw, kumaonin prutas asin gulay na may halangkaw na water content arog kan pakwan, pinya asin tapayas, asin limitaran ang pag-inom nin caffeine, tsaa, soft drinks asin alak. Protektado kan konstitusyon ang mga miyembro kan House Committee on Justice dahil sa pinakahalangkaw na ley na ini sa Pilipinas na nagtawsindanin puder na ipakua ang mga dokumento na kaipuhan kan sa indang investigasyon. Inan sinabi kan abogadong si Akbayan Party List Representative Chel Jokno na kaibahan sa mga idinimanda kan Mr. ni Vice President Sara Duterte
na si Attorney Manases Carpio dahil sa pagsuhay sa Bank Secrecy Law as in Data Privacy Act. Nagugat ang kasong isinangat ni Carpio sa Quezon City Prosecutor's Office kan maibulgar sa impeachment proceedings ang paghiro na naghiro na kwarta ang paghiro sa kwarta sa bank accounts kani as in Mrs. niyang si VP Sara pun kan taon 2006 sagko 2025. Oras Pilipinas, alas 6:20 o kaya alas 6:30 na sa Morning Hirit, asin po sa DCGB. Magbabalik po kami makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:35 na po aga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa ibang nasyon. Mahigpit po ang seguridad na ipinatob sa White House sa pagbisita ni King Charles III kasin Queen Camilla. Kasunod ka o kaya Queen Camilla. Kasunod kan pagbalyo o pagbalo na pag-atake kay President Donald Trump kan nakaaging daw. Apisar sa heightened security, mogmang sinabat ni President Donald Trump as in First Lady Melania Trump ang royal couple sa red carpet welcome. Nagkaigwanin afternoon tea sa green room as in ipinahiling ang bagong White House beehive sa South Lawn. Nakatalaan man na magtaunin address sa Kongreso si King Charles III sa Abril 28 as in may state dinner na pighanda sa White House. Business news, mga tugang, may kinaraman po sa sitwasyon sa satuyang nasyon. Tinawanin doon po kan Department of Energy o DOE na dai ninda hahalion ang moratorium o pagbabawal sa pagtindog ng mga bagong coal-fired power plant sa nasyon. Ini maski maexistidong krisis sa petrolyo sa Middle East. Sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin na supisyente ang presenting supply kan kuryente gikan sa existidong mga kontrata kaya dai na kaipuhan pang magdagdag nin panibagong coal plants. Imbes kay ni matutok ang ahensya sa pagpapadagos kan presenting proyekto. Pigatugutan man kan mga existidong coal plant ang pagdagdag kan sa indang produksyon tanganing makatabang sa kontrol sa pagitaas kan presyo nin kuryente dahil mas barato ini kumpara sa liquefied petroleum gas o LNG o LPG. Parte ini kan kamabutan kan Philippine Energy Plan na palangkawon ang parte kan renewable energy na 35% pag-abot kan 2030 as in 50% sa taon 2040. Health news, mga ngunyan tabing aldaw, digdi po mga tugang sa DCGB. O kaya report sa kamugtakan kang panahon, kasabay po ang pag-asa, kaiba si Alexis Ruivivar. Good morning, Alexis. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon ngunyang petsa 29 ng Abril aldaw kang Miyerkules ang easterlies ang padagos na nakapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulong-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa Bicol region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa sirangan ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon ng kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 25 to 32 degrees Celsius. Kaugnay nito kasuhapon sa tuyang heat index monitoring pinakahalangkaw na record sa mga istasyon tadigdi sa pag-asa is sa Pili, Camarines Sur kung saan nakapag-record ng 45 degrees Celsius na heat index. Sa Daet Station naman nakapag-record ng 41, pati din sa Virac Station 41 degrees Celsius man. Sa Legazpi City as in sa Uban, Sorsogon, pati na rin sa Masbate City ay nag-abot ng 39 degrees Celsius. Sa tuyang heat index forecast, almost arugman sa kasuhapon na heat index ang forecast na mamamatian ngunya na aldaw. Sa tuyang monitoring naman, wala mang gatang nahihiling na low pressure area or bagyo na posibleng makaapekto sa tuya sa ngunyan. So, generally fair weather man giraray ang expected ta. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Kali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruivivar. Mientras tanto, mga tugang health news, kasabay po si Jenny Balyaran. Ngunyan pong aldaw. Good morning, Jen.
Maugmang agawi pe Henry asin sa gabos na mga paraan tabay. Bago ang pagkakan, hydration ang pinaka-importante. Ipigrekomendar kan Department of Health na uminom ning 8 sagod 10 basong tubig arual daw para mamantinir ang hydrated na lawas. Apwera sa tubig, sigun sa National Nutrition Council, ang halangkaw na water content na prutas ang maray sa panahon kang tag-init. Nagkapira digdi ang pakwan, melon, buko na deisa na nakaka-hydrate, nagiserbi man na blood cleanser. Pwede man ang pipino, tapayas, asin sayote na nagsusuporta sa hydration asin overall health. Sinabi ni infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante na mga seniors, aki, asin bados ang mas vulnerable sa epekto kang init kung kaya dapat na mag-extra care ngunya na tag-init. Yan ang barata sa saludali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Salamat Jenny Balyaran sa Health News. Ngunyan na pagkaaga, mga tugang nagsurat kan bareta, kasabay po dyan si News Director Mardy Lacruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, asin Shara May Leron. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa sa GB. lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Oy, mga liver lovers! Kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Pagka makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right. Liver Aid Pro, hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oras natin, 14 before 7 in the morning. Para po naman sa mga mapaabot ng mga reactions, just text po sa 0969-088-5548, 0966-230-034 para po sa sitwasyon, asin gusto ninyong sabihon sa Satuya Tabi na programa. Hindi po mga tugang sa DCGB. Hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inumaga. Puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa... Di ko na makuha yung stinger ko sa kuan. Di ko na makuha. Ay, nasa stinger ko sa baritang kulalapnit. Nawala. Music bed sonata. Sa paano daw? Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Konsuelo lang ini, mga tugang sa morning hirit. Saro daw na empleyado sa munisipyo. Grabe ang nervyos ang namamati ngunyan. Ay may naghahanap. May naghahanap. At nervyosong ka talaga. Nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua, good morning Joshua. Joshua. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Pagunay ka na sunawara at piganting ka naman. Never. Ah? Never mangyari. Iningat ka. Hindi akong nadangog. Na? Ah? Na? Maray man sa nadangog ko. Very nice. Very nice man. Umingat lang. Ano nangyari? Go. Kuha. Mm. Sisay daw ini. Nasarong empleyado sa munisipyo. Oh.
grabe na daa ang nervyos na namamatingon yan. Oo. Sa ito palan, Oo. tighahanting na. Ah? Tighahanting kan agom kan sa iyang katrabahong sekretarya. Alat. Tigahanting kan agom kang katrabaho niya. Aha. Ah. Ngangalasa na. Ngangalasa na. Ngangalasa na. Naiba to ah. Naiba. Ano, napano? Ini palang kaya Ay, good morning muna kay Joshua. Good morning muna kay Professor Rodel Niño Franco. Ay, good morning, sir. Si Primo. Aha. Primo. Professor ko ini sa kuan. Professor ko ini sa anong subject mga sa masteral. May cognate kaya akong saro na kinua. Ang title, Public Health and Emergency. Aha. Yan. Siyang professor ko eh. Nangabanghaan pa sa kami kan semestre. Nag-lockdown. Di natapos. Di natapos ororon. Lockdown tulos. Kan COVID. Oh, ano nangyari digdig kay kuya? Ini palang kayang empleyadong ini. Empleyado ini ah. Aha. Lalaki ini. Lalaki. Okay, ngunyan. Ining empleyadong ini. Sige dabi Henry ang sisigay-sigay. Sekretarya kan opisina. Ngunyan. Maski aram naman sa nakaining, may agom na si girl. Ah, talagang titigbasong ka talaga kaya. Titigbasong ka talaga kaya. Masala, bangigon ka kaya, makuamo. Atak na. Turuin daw yan. Turuan mo. Dapat duman ka sa warang kaulangan. Marayan sa imong suwestyon. Kaya palan. Kaya palan. Yan ang kasunadangog ko. Ungon yan. Makulit dapat ini. Halos ang pagkaaga. Ang pagdadangadang ni sekretary palaog sa opisina. Nako, wag sang ganyan. Si empleyado. Si Boy. Inatindog sa may aagihan. Wag siyang ganyan. Pigsasabat perme. Tapos, ang problema, ang pagkahapon, yao na naman ining si Boy, empleyado. Na muyang ihatod ang sekretarya. Dapat, araw mo. Anong araw mo dapat? Dapat? Anong dapat? Ulit? Anong dapat? Araw mo. Dapat araw. Ngunyan. O garing, sarong aldaw, nagrani si empleyado kay sekretarya. Kung ano-ano dadi Henry ang pighahapot. Kung pwede man sindang magtagalawas. O kaya pagtagahato doon. Diyan tinatanong. Prinang ka siya kan sekretarya. Umurupondo ka ngaya, tai-oraga na sa imo si Ago. Sinumbong gayo. Ay, nako. Aray, nako. Sinumbong gayo. Inusip. Ay, inda. Pangyari sa mga baka. Birthday pala ngunyan ni Madam Rachel Capili Asejo, ang ng City Treasurer's Office. Happy birthday po. Happy birthday. Madam Rachel Capili Asejo ng City Treasurer's Office. Happy birthday po. Ano sa reaction niya? Nakigig. Tapos, Ponda kay ito na malisyahan kan mga katrabaho. Garo ngaya si Boy. Takutono nang magpararani kay sekretarya. Dahil ka takigan. Dahil ka takigan. Dahil ka karantsawan lulog mo niyan sa opisina. Naan sabi. Puro hambugiro ka man niya. No. Sobra mo man pala ngayang pagkamatakton. Natay ka takigan.
Yeah. Maski sisay man. Maski sisay, nervyosong ka. Di ba? Ibang nervyos patik anta. Makailing ka sa nang tawang na midbit magpadukot sunod-sunod sa imo. Tagigan ka. Makangayayun na ini. Ay, hinda. Ate, minapabati paran mo na, minapakamusta sa imo, Bipi? Sisay. Ito pinaka babuot na empleyado kang daraga. Sisay. Si Roy Quintano. Ayo, sa amigo. Manong Roy, kumusta na si Manong Roy? Mabait pa rin. Yeah. Yan, laking an. Maginoo na medyo bastos. And maginaw sa akin ang tingin ko sa kanya eh. Maginoo siya sa tingin ko. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Kamuruyahon man. Kamuruyahon ki barkada. Correct. Di ba? Ako, barkada ko. Barkada mo? Aha. Kaya man. Marian si Roy, marian ugali ka ni Roy. Tunayon niya. Okay? Ang ulok mo, gari ka naka-insulto. Okay, sige. Oha! Siguro ang Di, halat mo na. Nya paano na? Nakutunan na nga tigkakarantsawa na. Ata nga ni, turuan mo nga ni. Bidbid ko ini. Bidbid mo, malapit lang ito. Kilala ka ba? Di ko lang alam. Mag-text na lang siya, mag-reach siyang advice. Kundi Di sa ba? baton niya ko. Ano? Pag nag-attend akong session, sa baton niya ko. Si Maceda, ang lalaki. Okay, sige. Ay, nako. Sige. Oha! Kulang siya pa siguro. Joshua, goodbye. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ano ba yan? Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Say daw ini. Sisay daw ini. Hello, good morning. Maluya. Maluya. Di ka tao magkilati. Maluya nga ni. Dito na sa Garapalan. Para mo, BP, Po. may pagkakaiba ang good secretary saka nice secretary. Good and bad secretary no, good and nice. Anong pagkaiba kanduwa? Ang good secretary goes home before going to bed. Good, wala. Goes home before going to bed. Yan ang good secretary. So nice. The opposite. Mundo ka. Latasunta ka dyan. Mundo ka dyan. Si Joshua kaya kung ano-ano. Sarawayon. Okay. Good morning. Sige, good morning. Bye-bye. Sa mga lansangan, Hay, nako. Mga sarawayon. mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda. Mga tugang, salamat ka sa pagantabay sa programang Morning Hirit, tigdi po sa DCGB. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Ngunyang pangaldaw nin Miyerkules. Masunod na po ang DCGB, Bareta, alas 7. Si Pading... Ito na sa DZJB ngayon na. Jasmine, yeah. Pero si Pading Mar, ano? Nagparang sa ko si Pading Mar. Ngayon ito. Parang sa ko si... Ayaw pala, nagparang pala sa ko si Pading Mar. Mga tugang, masunod ang DCGB, Bareta, alas 7. Kasunod po si Miss Jasmine Baloloy. Asin po, ako. Goodbye, mabuhay. Ang hapon ni Bipe Henry.
Aghamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon